Сәлем, достар, эфирда бір ғаләп Ирәнік тапшыруы. Көбішірақта күндәректірімішті біз екі тіліні қошып сөйләшәбіз. Мисал үшін, татарша тәржімәсі болса да, русша сөзілер қыстырыла. Бүгінгі тапшыруда біз, деге яки бұ сөзіні білмәгәннәргә оны үйрәтірге, ұнытқанларға оны ескәтішірігә тұрышырбыз. Еңілік әйдәгіз, біздің командалар білән танышып кетек. Исәнмісіз? Исәнмісіз? Біздің бүгінгі ойында екі команды, екі ғайлә көш сынаша. Бірінші команда Зиннуровлар ғайләсі Зәлия, хаманың әтесі Зүлфәт. Исәнмісіз? Сәлем. Екінші командада Алижановлар ғайләсі Әбділәхәт, хаманың әтесі Азизбек. Сәлем. Зәлия кішкене шағыннан жырларға ярата. Иң яратқан жырлары әтесі башқарғанлары. Келешекте ол тыш табибі болырға қиялана. Жыр көңіл үшін дейу. Неше яшта жырлай баштадың сен? Беш яшта. Беш яшта. Әс сәхнәге шығарға қорықмайсың ма? Йоқ. Зүлфәт, Зәлиянің таланты нешеге ашылды? Мен ана айтмасы едім, талант дегені шол қатыл еді. Алай өсіндіріп әйтмейік әлі, шынки бір айбірді айтып болмай. Жырлауыны әм сәхнәге не үшін шығардым, өзінде әзіректігі күшіні тұйсон деп, біразғына күші арасында, үйіргенде күші олдында шығыш ясыра қорықмасын деп, өзінде нендейдір шәхісіні формулаштыру үшін деп кіне мен ана сәхнәге алып шықтым. Енді дайым ерәуіште шылай жырлаштыр қалып та тұрап ұшында. Әміне келешекте ол кім болашақ? Артист, яйсан ендер үш қынары ма? Мұна анысын өзін нешік сайлы, шынки әр кішінің өз тұрмышы, әр кіші өз тұрмышы білен өзі идер әйтірге тейір. Анаң бет кеш әбір түрлейді, бүгін енді шештарашыларға кіріп шықтық табет енді. Шештарашыларға қиялан айны. Матрутик асадылар, қазір енді шештараш боласын келеді. Балалар, фикірі бектіз өзгәрі, әйдәгіз екінші ғайлә білән де танышып кеттік. Әбділәхәт шылай сәхнәні яратта, хәм кішкенәдән шығышлар ясы, ол сөз ұстасы. Әбділәхәт көп кенә бәйге фестивальләр лауреаты. Все овации зала звучат в мою честь. Әбділәхәт, сәхнәгә шығарға қорықмайсың ма? Йоқ. Сен инде алқышларға көнеккәнсің, шулай бит, сәхнәгә шығарға яратасың ма? Әйе, яратам. Балағыз, неше яштан сәхнәда? Сәхнәда шул 7 яштан. Біз аңа болышабыз. Нешек болышасыз? Иратабыз үйде, сәхнәда басып тұрырға, сөйләргә. Біз аңа оңышлар тілейбіз. Хам енді достар, тапшыруыбызны башларға вақыт. Есігізге тішірем, бүгінгі тема жиләкләр. Құрметлік командалар, қазір экран аша балалар теге, яки бұ жиләк тұрында сөйләр. Хам сіз бұ жиләкні тонып, білерге тиеш боласыз. Хәр дұрыс жауап үшін бір бал берілә. Сізден башлайбыз? Әні жиәлар осторожный тұп. А то ол сытыла. Мультфильмді ана бек айу ярата. Ана көп бошасам аллергия була. Біз ана бақшада жидік. Ол қуақта өсе. Дәуінде өсе. Ол өсе Қазанда, Мүслімде, Алексеевскеде. Ананы варенье ясылы. Компот. Ана үшелер ауырғанда. Баллы тәмлі. Әбділәхәт, нәрсәсің ол баллы, татлы, хаманы айу ярата? Құра жиләгі. Бек дұрыс, бұл малина, малина татарша құра жиләгі. Сіз бір бал иесі. Зәлия, сен ақушабыз? Ол бек әші, әшкіл тәміні. Ол солқын ирақларда шынды өсі. Сазлықта өсі. Ол бек әші. Ол мана шынды түгерек, ол көп-көп-көп. Өсі. Бұртта ешіл бұлы, аннан қазара, аннан емші. Менім ана ашағаным жоқ. Ол бік файдалы. Аны кептілер әді. Морсаным білен ясылар. Нәрсе білен морс ясылар, нәрсе біздің бік файдалы. Білесің ма? Ердәм, Зүлфәт. Бұл клюква боладыр енді. Клюква? Русшасы, татаршасы нәрсе боласы ма? Татаршасын қазір біліріміз, шынки жауап дұрыс, бұшыннан да клюква, оның татарша тәржімесі мүк жиләгі. Сіз де бір балы есі, құтлаймыз сіз, не? Мұны өйт, мүк жиләгі екен. Азизбек, сіздің білен давам етабыз иқтибар экранға. Ол бұрта ешіл бұла, аннан
кішкене була, а нам зурая. Ой, виноград кашаган, кара тісте. Ул кокта усе. Ул тілге шлеп усе. Ул тухарак була. Рефлаклары ешілхан ароматны. Там леда ашида. Ул була кызыл, ул була кора. Ул тәмне, ул баллы. Мен карасын күбрәк яратам. Дәвани, аны белән яшылар компот, варенье, тагын пирожоклар, вареньелар. Кара тесте хваның белән пирожоклар ясыйлар. Нәрсә икән ул? Карлыган. Дөрес, бу смородина. Смородинаның татарча тәрҗемәсе карлыган. Котлыйм сезне. Зөлфәт, сезнең белән уйныйбыз. Ихтибар экранга. Кеше ул айслопа алып килде. Ул үсе урманда. Ул сазлыкта үсе. Ул кешкенә була, һәм түгәрәк була. Яфрагы озынча һәм яшел. Мин аны кеше генә ашадым. Ул файдалы күзләргә. Аны күп итеп ашаса, эшен авырта. Аны күп итеп ашасаң, бик матур буласың. Аюллар аны яраталар. Аның яфрагыннан һәм җиләктән дару ясыйлар. Кине буясаң, ул бетелми. О, күзгә бик файдалы. Балла. Нәрсәдән дару ясыйлар микән? Кара төстәге күзләргә бик файдалы. Кара жилек. Шынан да бу черника, черниканың тәрҗемәсе кара жилек була. Афәрин, котлыйм сезне. Ә инде 5-нче сүзне 2 команда табарга тиеш. Кулыгызда уенчыклар бар. Кем тизрәк шуңа баса, шул беренче булып җавап бирә. Ә иң башта балаларны тыңлыйк. Яфрага җир-җирәген ашаган. Атана гранатка ашаган. Аның озын сабагы яфрак арасында күп-күп җиләкләр бар. Ул аше. Минем аным ашаган юк. Урманда үсе, тагын ул теге матур шунды. Бу кичкенә-кичкенә вак-вак җиләкләр. Ул бу ла кызыл төстә. Аның торында җир җырлыйлар. Син белмисең, бер генә. Нәрсә торында җир? Кем без? Кем тизрәк? Так, Зәлия тизрәк булып чыкты. Әйдә, әйт, баланмы? Балан дибезме? Әйе. Балан булсын, әйдә. Бу дөрес җавап түгел. Сезне икенче командага бирәбез, сез нәрсә дип уйлыйсыз? Бу яблоко була. Яблоко буламы? Юк, җир җиләге. Хөрмәтле командалар, җавапларыгыз дөрес түгел. Бу костяника. Костяника татарча берлеген була. Шулай итеп, исәп 2-2 һәм без тапшыруның икенче турына күчәбез. Хөрмәтле командалар, хәзер сез экранда өйрәнгән җиләкләрне күрәсез. Иң башта әйдәгез, аларны искә төшерик. Малина татарча ничек була? Кура җиләген. Бик яхшы. Абдулахат, костяника. Берлеген. Зәлия, клюква. Мук җиләге. Бик яхшы. Смородина. Карлыган. Афәрин. Һәм черника. Кара җиләк. Афәрин, балалар. Димәк, инде сез икенче турны башларга әзер. 15 секунд дәвамында сез кайда нинди җиләк икәнен истә калдырырга тиеш буларсыз. Һәм шуннан соң мин сезгә сораулар бирермен. Игътибар экранга. Вакыт тамам. Зиннуровлар гаиләсе, сездән башлыйбыз. Сезгә беренче сорау. Кайсы сан астында малина, кура җиләге? Хәтерлендә калдырдыңмы? 4-тә. 4-тә? Кура җиләге. 4-тә. Әйдәгез 4-нче санны ачабыз. Юк, анда кура җиләге түгел. 2-нче командага сүз бирәм. Сез ничек уйлыйсыз? Кайсы сан астында малина, кура җиләге? 5. 5. 5-нче санны ачабыз. Анда кура җиләге. Сезгә 1 балл. Һәм сезгә сорау. Кайсы сан астында кара җиләк, черника? Кайсы сан астында? 2-нче. 2-нче сан астында дип уйлыйсыз сез? Әйдәгез 2-нче санны ачыйк.
Дөрес. Дөрес, бүшінен да қора жилек, черника. Сізге тоғым бір бал. Зүлфәдзәлие, сізге сұрау. Қойсы сон остында клюква мүк жилеге? Алты. Алты дейзәлие. Әйдегіз алтыншы сонны ашық әлі. Шыннан да дұрыс бұл клюква мүк жилеге. Екінші командаға сұрауым. Қойсы сон остында смородина қорлыған? Бірінші жұпылы, бірінші. Восемь, говори. Сіздің жауап? Восемь. Сегіз, восемь. Әйдегі сегізінші сонны ашық. Юқ, жауап дұрыс түгіл. Зүлфәт, Зәлие, сізге ашылық сұрау. Дүртіне. Әлбәт. Дүртіне, әйдегіз дүртінші сонны ашық. Шынанда бұл қорлыған смородина. Хам, бешінші сөзіне ойыншықлар ердемінде ашықларбыз. Ойыншықларыны қолға алабыз. Мен сұрау берем. Кем тезірек ойыншыққа баса, шул бірінші болып жауап бере. Қойсы сон остында бірліген. Кастиника. Зәлия тезірек болып шықты. Сегіз. Сегізінші сонны ашабыз. Онда шынанда бірліген. Кастиника. Сізге бір бау. Шының білен екінші тұр тамам. Зиннуровлар ғайласы олда бара. Әліге есеп 5-4, хам біз үшінші тұрға көшебіз. Құрметлі командалар, қазір сіз жырлардан үзіклер ішітірсіз. Бұ жырларда біз бүгін үйренген қойбір жүреклерінің атамасы болашақ. Дұрыс жауап үшін ғадеттегіше бір бол беріләшек. Сіз әзір ме? Әзір. Алайса башлыйбыз. Зиннуровлар ғойласы сізге бірінші жыр. Менәлінде қатырлен язылма тұр күнінде. Біз тұстық бақшабызның көрінде. Бүгін еттен оянсам, дүнияға наш төгілген. Біз ұтысқан шау шешекке көмілген. Уақыт үзді тек бір сұр алтынды бермей жаныма. Кені көзде не келмейсің яныма. Менәлінде қатырлен язылма тұр күнінде. Біз тұстық бақшабызның көрінде. Нендей сөз түшіп қалған? Бірліген. Бірліген. Шыннан да Костеника сізге бір бал. Абдырахат, Азизбек, берем шулық. Экранға қарайбыз. Бишілер, билер, күйкілмейді милер. Билер, билер, күйкілмейді милер. Уфа, шилебі, бішам. Леге, уфа, шилебі, яна миген ереге. Нендей сөз түшіп қалды мекен? Қоға жилеге бола. Шулай мы, юк мы, өзім дәбір мейм, әйдегіз дұрыс жауапны қарайық. Уфа, шилебі, бішам, қора жилеге. Дұрыс бұл қора жилеге болды, сіздің командыға да бір бал. Үшінші сұрау екі командыға да берілен. Ойыншықларыны қолға алабыз. Олар білен неше күшілерге екенін білебіз. Жырны тыңлап бітіребіз. Кем бірінші болып ойыншыққа баса, шул жауап бере. Демек, аха, Абдырахат бірінші болып басты. Нендей жауап? Бұл бұла қарлыған. Қарлыған. Зүлфәт, Зәлие, сіз неше көлейсіз? Нәк шылай деп өлеміз бізді. Қарлыған. Әйдегіз дұрыс жауапына қарап кетек. Бұлдырдығыз. Әфәрин, құрметті командалар. Енді бүгінгі ойынның нәтижесін де шығарыға бақыт келіп жетті. 6-6 есеп білен бүгінгі тапшыруда достық жиді құтлаймыз сізді, құрметті командалар. Дүниеде ең матур ел, ол менің туған елім. Дүниеде ең матур тіл, ол менің туған тілім деп жазған Інжімі Менова. Тілдерді үйреніңіз, ең мұхимі туған тілді ұмытпаңыз. Сондай тілектер білен біз сіздің білен сау болашақпыз. Келесі сұрақтарға қадар сау болыңыз!